AC. Ini kita gepengin, ini taruh di sini. Ini olesin dulu pakai borak. Ini borak ini, biar kuningan sama besi nyambung nyatu. Di sini tinggal ke kelas. Nah, ini gimana nih, satu pegang handphone, satu ngelas, bisa nggak ya? Coba dulu. Susah bro. Dan bro, ini dilas pakai kuningan ini buat ngelas AC. Tinggal dibaliknya, bolak-balik tinggal di sini.